An mhacha tú an cóir seo I riamh agus tú siopa deireacht. Seans gur tú I siopa agus bhí siarraic ar bon. Agus thunig tú an cóir seo. Siarraic sin nuair a díolann siopa rud éigin agus lascaine air. Agus tá muide chun lascaine agus céatadán óla miniuh. Is brálinn ar fad lascaine, mar fáin muid rud éigin ar phrais níos ísle. Tá muid siopa, feiceann muid an gnáthphrais, feiceann muid an cóir seo agus an lascaine, agus catha muide an phrais díala a oibriú amach. Tína muide sin inis. Céatadán. Cé is céatadán an? Well, is cinál codán an céatadán. Mar hampla, má tá €100 agam. Agus sin mo chuid airgid ar fad. Sin 100 Ach má tá mé gcéire 50 go mo chuid airgid. Ceach é bhfuil anna sin a oibriú amach? Well, is féidir 50 a scríomh mar chodán. 50 os Cian 100. Is codán é sin. Nis, tá mé an codán sin a dhéanana ní simplí. Útain an cabhrúlam. Tá sam gur féidirlam 50 a rint ar 50 uair amháin, agus 100 a rint ar 50 uair. Tá ceachtad. 50 a rint ar 50 uair amháin, 100 a rint ar 50 uair. Tá 50 os Cian 100 cosm le le. So 50 cosm le le. Cé a le go €100? Tá cheartad €50. Ítach. Nis, tá ceist eile agam an seo, agus tá sé chuna bheith písbeag níos tucra, ach tá má cinnta gúilt na oibriú amachlam. Ceach go leor. Tá €50 atá ar riomhar a glúine, de go ná, ach tá lascaine 50 le fáil is siarraic. Cén phrais díala atá ar an riomhar a glúine inis. Ceach go leor. Well ar dús, cámad oibriú amach cé a 50 go €50. Mar sin. 50 mar a chéile le amha 50 os Cian 100. An féidirling an codán sin a dhéanana ní simplí. Amha is féidirling an dá uimhir sin a rint ar 50. 50 rint ar a 50 sin 100. 100 rint ar a 50 sin 5 amha ar fad. Tá 50 mar a chéile le 1 Nis, ceach é bhuirsma 1 go €50. Rint má amha €50. A rint ar a 5. 5 a rint ar a 5 sin 100. 9 a rint ar a 5 sin 9. 9 a rint ar a 5 sin 9 eile €1. Mar sin an lascaine. Tá ceach é bhuirsma muid amach cén phrais díala atá an riomhare. Bána muid an dá ceann ón na chéile, sárha. €50 lúide €100. Nád lúide náid sin náid, lád lúide láid sin náid, 5 lúide híon sin ceathair, €100. Sin an phrais atá an riomhare inis. Amha. An chéad a réile go tusa sipa deireacht agus siarraic ar bon ba tus an lascaine oibriú amach.